Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i ekout temwannyaz Brian Victor, en temwen kle dan lanmor Michael Hoffman ek Sonny Elizabeth ki ti arive Sans Souci an 1983. Komisyon i osi ekout temwannyaz dan lanmor Marjorie Baker. Lakour i anvoy pour le 19 mwan prosen konman dat ki pou konmans ekout ka Prezidan parti One Seychelles, Alain St Ange, kont Alexander Pierre. Departman Prizon i entansifye sirveyans kot prizon Montagne Posée. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i ekout temwannyaz Brian Victor, en temwen kle dan lanmor Michael Hoffman ek Sonny Elizabeth ki ti arive Sans Souci an 1983. Devan komisyon bomaten, Msye Victor ti rakont leksperyans ki i ti pas ladan letan ki li avek son de zanmi ti ganny bate avek larme. Son de zanmi ti mor, me li i ti reisi sirviv. I ti'n vini sorti Lanmerik pour rakont sa levennman. Brian Victor, ki pe viv Lanmerik an se moman, ti enplike dan en lensidan ki ti arive Sans Souci an Zilyet 1983, kot li avek de zanmi, Sonny Elizabeth e Michael Hoffman, ti ganny bate avek solda e apre ganny mete dan son loto e ganny pouse dan en ranpar Sans Souci menm pour fer krwar ki zot ti'n enplike dan en aksidan. Brian Victor i dir ki Sonny Elizabeth ti son zanmi pros e ki i pa ti tro konn Michael Hoffman, me ki ti'n fer son konesans atraver Sonny. Msye Victor ti en lenstrikter dray sa letan e sa bann moman i ti pe montre dray trwa solda. I dir ki en zour apre ki ti'n fini montre dray, Sonny ti dir li ki Hoffman i dir ki i annan en komisyon pou al serse Sans Souci avek en bann solda e ki JB Marengo pou donn li en komisyon. Mon dir, be ki komisyon? Sonny i dir mwan, taler nou a dir ou, annou ale. Mon dir, be oke. I dir, taler nou pou zwenn Jamie avek en lot boug, egzakteman koumsa, pour nou al Sans Souci. Msye Victor i dir ki li, Sonny e Michael ti fer enn de vire dan lavil. Ver lo labrin, i dir ki i pa asire ki ler egzakteman, me fernwar ti'n fek konmanse, Jamie Marengo e en lot zonm ki i dir i krwar ti apel Simeon oubyen Leon ti anbark dan son loto e zot ti al Sans Souci. Sonny ti dan sit pasaze devan e Michael, li, i ti lo sit deryer ansanm avek Marengo e sa lot zonm. Brian Victor i dir ki apre dan loto, dan konversasyon ant Hoffman e Marengo, ki i ti konpran ki zot ti pe al sers fizi. Ler zot ti'n ariv dan en serten landrwa dan semen Sans Souci, Jamie Marengo ti dir li pour koup kote gos pour antre dan en pti santye. Ler mon'n fini koupe apepre, kekfwa apepre, maybe 100 feet. So, mon pa ti tro lwen avek gran semen. Mon ale, lalimyer i on lo loto, mon war en gro bout dibwa, semen bare. Mon aret loto. Konman mon aret loto, Jamie i dir debarke. Konman li i dir debarke, en kote koumsa, en kote koumsa, solda i sorti dan lapay akote nou. Zot pa'n ganny letan ouver laport, zot ki pe ris nou, ouver laport pour ris nou dan loto. Ler mon dir li, Jamie, ki arive, i zour mwan. La, enn zot, mon remarke i tenny mon lalimyer loto. Apre, zot konmans bat mwan. Mon rapel, si mon ti annan baton, zot ti annan baton, zot ti annan dagger, bayonet. Apre, zot ti annan zot AK-47. Brian i dir ki apre en serten moman ki bann solda ti pe bat li, i ti tonm ater e zot ti kontinyen bat li. Zot kontinyen tap mwan, mon tonbe. Ler mon tonbe, mon pe senyen partou. Ler konmsi mon nepli kapab, mon konmans kriy mon manman. Pe kriy manmi. Ke manmi pa la, sa fer nwar ek mwan la pour sov mwan. Ater la, I annan de ki kontinyen tap mwan kanmenm, mon ti'n konmsi mon nepli kapab bouze, mon ti'n arete pe fer koumsa. Mon zis ater la, zot kontinyen tap mwan. Ti annan de, mon krwar, de zot ti pe kontinyen tap mwan. I annan enn i dir, "Les li pou mor li." Sa enn i arete tap mwan li. En lot, sa lot i kontinyen tap mwan li. Sa enn ki dir, "Les li pou mor la." I alim en sigaret. Mon tann li, i alim son sigaret, i krake. I met son lipye la, son bogi la, lo mon ledo. I alim son sigaret, konmsi pe fer so li. Apre ki ti'n fini bat zot, sa bann solda ti pran zot e met zot dan loto Brian e dray ziska ki zot ti ariv kot en ranpar, e la sa solda ki ti pe dray sa loto ti sorti e bann lezot solda ki ti'n swiv zot dan jeep ti pous loto dan ranpar. I dir ki loto ti desann dan ranpar e ti annan en pye dibwa ki ti bar sa loto e anpes li desann net anba dan ranpar. Apre ki ti'n asire ki bann solda ki ti'n pous loto dan ranpar ti'n fini ale, ki i ti sorti dan loto e mont lo semen e esey al rod led ziska ki ti ariv kot en lakaz ki sa msye ki ti reste kot sa lakaz ti apel lanbilans. E la i ti ganny transporte lopital. Son de zanmi ti perdi zot lavi, me li i ti reisi sirviv. Apre sa, akoz i ti santi ki son lavi ti an danze, i ti bezwen rod led avek lanbasad Ameriken pour li kapab kit pei e al egzile Lanmerik. Zis pour note ki anbasader Ameriken pour Sesel, David Reimer, ti asiste sa sesyon TRNUC bomaten. Sa i akoz Brian Victor i en sitwayen Ameriken e i ti la pandan sa sesyon pour aport son soutyen pour enn son sitwayen. Apremidi, komisyon ti ekout temwannyaz dan lanmor Marjorie Baker, sa par son garson Joan Salaman, son fiy Myrna Rose King e son ser Flerange Mekan. Marjorie ti mor an Septanm 1986, letan ki ti ansarz Radio Sesel. Msye Salaman ti dir ki avan li i ti kit Sesel an 1980 pour li al Lanmerik, pandan ki i ti dan lakwizin avek Marjorie, son manman ti fer li konfyans serten lenformasyon ki i ti konnen ki pa ti pou al repete. Mon ti pe koze lakwizin, pe ale vini lakwizin, konmsi pe kwi manze. Se en konversasyon manman ek piti. Mon rapel byen kler, mon ti dir mwan fran, for. Me selman ti konman manrmay, pa sa moman konmsi konman manrmay ou ti pou repete, konmsi ou ti en konversasyon ek sa granmoun. E li ti profesyonnel, i pa ti donn mwan okenn detay lo sa bann keksoz i ti pe dir mwan. I ti get mwan, i ti dir mwan koumsa, konmkwa, sorry. Konmkwa ki i ti pe ganny kantite problenm avek James Michel dan travay. E mannyer i ti'n dir ek sa ton lavwa ki i ti'n dir sa, mwan konman en manrmay sa letan la, mon pa ti'n pran sa pour nanryen si ou le. Mon ti ekout li, mon ti tann li. Me selman apre, mon konnen, menm bann letan pli tar, letan mon ti'n sorti, mon ti'n fini al Lanmerik, mon. Ki mon ti tande pour dir son lanmor, mon kapab dir pour dir, mon ti santi, mon pran sa bann lensidan ki mon konnen, mon ti'n war dan mon lizye, ensidswit. Mon ti pe santi, mon dir, en zour, eski pa ariv en problenm isi, mon pa pou kapab fer nanryen. And sure enough, 1986, i ti ganny trouve mor. So, i paret mwan, ler mon met de ansanm, mon krwar konmsi sa ki ti'n pe dir mwan sa zour swar, i paret mwan ti keksoz that had been ongoing for a while, en problenm ki i pa ti'n dir nou, swa i ti'n dir kekfwa mon bann tantin, mon bann ser, mon pa konnen, or somebody out there. Annefe, i ti dir en madanm li avan ler i ti ale, i ti pe ganny bann problenm. Se madanm i ti koz avek, i ti koz avek. Madanm ti pe al en landrwa, i ti koz sa madanm, aparaman. Ti pe dir pour dir, i ti anvi koz ek li lo en serten size, ki problenm ki ti pe arive. E madanm, mon krwar, ti pe dir li pour dir konmkwa pour dir pa pou ganny li akoz i ti pe sorti, pe al son bann fanmir Lanmerik. Alafen di zour, mon pa ti zanmen ganny sans pour li koz ek madanm lo sa size. I ti end up, mon pa ti ganny sans pour li koz ek li lo la. Se le 19 mwan prosen ki Lakour Siprenm pou konmans ekout ka Prezidan parti One Seychelles, Alain St Ange, kont Alexander Pierre. Msye St Ange in anmenn Msye Pierre ankour pour en ka difamasyon. I pe demann en konpansasyon 800 000 roupi apre ki i dir Msye Pierre in gat son repitasyon. Sa zafer ti ganny mansyonnen ankour bomaten e avoka Msye St Ange, Frank Elizabeth, pa ti prezan ankour. Me dan en entervyou avek SBC pli tar, i ti dir ki son kliyan i annan tou drwa pour rod domaz. Bon, nou'n anmenn en kes kont Alexander Pierre. Well, pa mwan ki'n anmennen, vreman mon kliyan Alain St Ange, lo en statement ki'n fer dan rezo sosyal, lo Facebook, pour dir mon kliyan in pran 600 000 roupi, in imply pour dir sa 600 000 roupi se larzan parti, e li ek son fanmir in servi sa larzan pour al en maryaz Ostrali. E sa i totalman fo. E se pour sa rezon ki nou'n anmenn en kes devan Lakour pour dir Alexander Pierre in komet difamasyon ler in fer sa statement lo social media. An plis ki sa, sa statement i konpletman fo, parey mon'n dir ou. E dezyenmman, dan lalwa, sa i amount to difamasyon. Se sa kes, se tou ki annan. Yes. E konsernan sa de manm One Seychelles ki'n resign, ki pe donn levidans pour ladefans, ki zot annan pour dir? OK, i annan zis en manm ki'n resign aktyelman. Mon'n ganny dir par Sekreter Zeneral parti pour dir i annan zis en manm ki'n anmenn son let resignation, e sa se Vincent Padayachy. Lo zot temwannyaz, mon'n war affidavit ki zot in fer pour anmenn devan Lakour, e ladan napa gran keksoz. Ladan ki zot pe dir, pour dir ti annan en meeting ki ti ganny fer par Executive Committee, e dan sa meeting, serten issues ti ganny diskite. Msye St Ange pa ti dan sa meeting, mwan konman avoka parti, mon pa ti dan sa meeting. Obviously, mon pa en manm parti, me selman mon en avoka parti, e parfwa, detanzaot, mon ganny envite pour donn advice legal parti. Sa minutes meeting, wi ti annan en meeting, parey zot in dir dan zot affidavit, wi ti annan serten keksoz ki ganny diskite, me selman sa pa en defans pour Alexander Pierre pour sa statement 600 000 roupi ki dir mon kliyan in servi pour al maryaz Ostrali. E annefe, sa issue 600 000 roupi pour al maryaz Ostrali pa'n zanmen dan minutes meeting, e dan zot affidavit ou pa'n zanmen fer referans ek sa. Alor mon pa war relevans sa de affidavit ki sa de temwen in fer avek sa statement ki Alexander Pierre in fer lo Facebook. E touzour ankour bomaten, avoka Msye Alexander Pierre, Anthony Derjacques, ti soumet bann dokiman defans son kliyan avek Lakour e osi avek Msye St Ange. Msye St Ange i dir ke Msye Alexander Pierre, dan son lartik apepre 3 mwan pase, akoz in dir ki ti annan chaos dan One Seychelles, e in dir ki bann larzan in ganny servi par Msye St Ange dan en fason personnel, Msye St Ange in dir sa pa en laverite. Msye Alexander Pierre, li, dan son defans, in dir, be non, i annan minutes e korespondans sorti dan sa parti li menm li, e i annan trezorye, Msye Vincent Padayachy, ki'n donn li lenformasyon, e Msye Ian Delaurier. Alor, li, konman en administrater Seychelles Daily, ki annan 37 000 Seselwa ki manm, i annan sa public duty pour li disclose kot bann politisyen i fer, sipoze, bann keksoz ki mal. E Msye Vincent Padayachy ti dan news yer, avantyer, 2 zour, e in dir ki li in resign dan One Seychelles akoz i annan en kantite dezonnekte ki pe arive avek larzan piblik dan One Seychelles. Nou, nou annan tou levidans, e Msye St Ange lo Seychelles Daily, One Seychelles in fer en kominike, zot in dir ki Msye Vincent Padayachy pou enn zot bann temwen kle. Annefe, i osi nou temwen, e li ki'n donn lenformasyon Msye Alexander Pierre. Seychelles Daily pe rely lo de manm egzekitiv One Seychelles. Apre zot in donn Msye Alexander Pierre the minutes of sa adjudicating committee ki'n ziz Msye St Ange anba zot konstitisyon. Alor, konman en Seychelles Daily ki annan 37 000 manm, li in met sa dan piblik akoz i public interest, akoz en politisyen pe demann Seselwa krwar dan li, i annan entegrite, i annan lonnekte, e li i anvi vin dirizan, prezidan pei. Nou osi nou ava prepar nou bann list of witnesses, ki enkli Sekreter Zeneral One Seychelles, Msye Peter Sinon, Msye Elizabeth li menm li, mon pou kriy li konman en temwen, avek bann manm egzekitiv One Seychelles. E nou ti kontakte sa dezyenm manm One Seychelles, Ian Delaurier, ki annan alegasyon ki in demisyonnen dan sa parti, in dir ki i pa'n ofisyelman soumet son let demisyon, me ki i pa pe afilye li avek sa parti konman en manm egzekitif e ki i pou en temwen dan sa ka si i ganny apele. Departman Prizon pe al entansifye sirveyans kot prizon Montagne Posée sa lannen. Sirentandan prizon in dir ki sa bann mezir i ava permet annan plis kontrol e lord dan prizon, anmenmtan redwir posibilite drog e lezot lobze ilegal pour antre dan prizon. Sanzman dan lapros ladministrasyon e sanzman dan lanvironnman e kiltir kot prizon Montagne Posée in fer ki in annan amelyorasyon dan bann mezir sekirite kot sa landrwa. Sa in evidan avek sa plizyer ka ki'n ganny raporte lannen pase, kot bann zofisye in entersepte kondannen konman viziter avek drog ouswa lezot lobze ilegal ki zot ti pe esey fer rantre dan prizon. Apard lafouy ki zot fer zot menm avan sa dimoun i kapab ganny akse anndan, se lenformasyon ki zot ranmase sak fwa ki i annan sa bann tel lensidan, ouswa lenformasyon ki zot gannyen avek kondannen menm ki ed zot detekte sa bann ka. Sirentandan prizon, Raymond St Ange, i dir ki sa departman i osi fer sir ki zot enform piblik lo sa bann devlopman ki arive atraver medya sosyal. Nou servi byensir nou Twitter, la nou'n launch nou Facebook page ki anmenmtan nou'n fer Twitter. E la nenport ler an Fevriye, mon krwar nou pou launch nou website ki pou ankor plis bann lenformasyon detay, nou Prison Act, nou regilasyon, bann standing orders, etcetera. I enportan ki nou reste an kontak avek kominote Seselwa pour zot konpran ki pe arive akoz i annan rimer, i annan spekilasyon, etcetera, etcetera. Nou anvi transparent as much as possible kot i posib. E mon krwar dan 99% of the time i pou posib. Si nou rezerve lo lenformasyon, savedir en keksoz ki pe deroule, nou pa anvi tro donn detay. Apre pli tar, ler nou konfirmen ki pe arive, nou ava les lenformasyon sorti. Pour fer sir ki zot reste lo sa bon semen ouswa menm kontinyen amelyore, sa departman pe enplimant plizyer mezir sekirite sa lannen. Sa i enkli K9 unit ki pe reganny entrodwir, formasyon zot bann zofisye, plis kamera e drone pour sirveyans, nouvo lekipman scan e lekipman ki detekte drog e telefonn. Apard sirveyans bann kondannen, i osi annan mezir pour bann viziter. Search room pou pli anba, e viziter ler zot antre, zot pou pas dan en sitiasyon kot keksoz normal, ler ou pe antre dan prizon, pour deklar e konfirmen lekel ou pe vizite, met tou bann pozisyon dan en locker, fer en search, si nou demann en search. E si an ka nou atrap en dimoun, pou annan en kaso la, kot sa dimoun pou reste dan kaso ziska ler lapolis i vini. E hopefully an Fevriye, nou sant viziter pou fini ganny operasyonnel. E savedir ki vizit ler i ganny aprouve, ler kondannen i demann son vizit, i ganny aprouve, sa dimoun ler i vini, i clear security, pou al dan en sant vizit ki pou nepli antre dan SIU oubyen antre dan gran prizon pour li al fer son vizit. Sa pou arete, i pou dan en sant vizit ki apar, e kondannen i ava esper li la, e zot fer zot vizit. E si en vizit ganny aprouve dan playground avek zanfan, sa osi anba kontrol. E pour plis sekirite, mon pou dir ki vizit pou ganny, konmela nou fer vizit bomaten, e ler sa nouvo sant i ouver, nou pe fer vizit apremidi. Msye St Ange in dir ki pou osi annan en servis bis a bann ler spesifik ki pou pran viziter ki'n met rezervasyon kot terminal bis Anse aux Pins e apre retourn avek zot. In dir ki sa i pou kontinyen siport vizit ki bann fanmir e zanmi i rann zot pros ki dan prizon e gard sa relasyon menm si i annan sa separasyon. Antretan, i pe ankouraz bann kondannen pour kontinyen siport progranm reabilitasyon ki zot a kapab pli byen entegre dan sosyete letan zot sorti dan prizon. Departman Komers pe ankouraz plis pti biznes pour eksport plis oubyen promouvwar zot biznes aletranze, la ki sa pou vin pli fasil ler Sesel pe al zwenn Protokol Madrid apartir lannen prosenn. Dan son rankont semenn pase, Konsey Minis ti aprouve ki Sesel i zwenn sa lagreman e pran bann mezir an preparasyon pour formelman vin en manm sa lakor. Sa lakor i sirtou protez propriyete entelektyel bann biznes e i pou fasilit lanrezistreman zot biznes. Biznes Sesel i kapab prosper plis ankor si zot eksport zot prodwi oubyen promouvwar zot servis aletranze. Me parfwa i annan danze kot en kantite etranze i servi non Sesel oubyen non bann lakonpannyen Seselwa pour zot fer larzan lo zot. Se la kot Protokol Madrid i antre. I en akor enternasyonal ki fer provizyon pour bann biznes protez zot propriyete entelektyel ler zot pe eksport zot prodwi dan bann pei ki form par sa lagreman. Anba sa lagreman, i pou permet bann biznes Seselwa ki anvi promouvwar zot biznes aletranze pour anrezistre en fwa isi zot trademark ki parey non sa lakonpannyen oubyen senbol ki i servi. Aprezan, tou bann pei ki form par avek sa lakor enternasyonal i otomatikman anrezistre e protez sa trademark. Dan lepase, nou annan lakonpannyen ki ti pe eksport dan bann pei parey Lerop, zot in bezwen al dan sak pei pour zot anrezistre zot bann trademarks pour dimoun pa servi zot non. Nou annan lakonpannyen ki ti bezwen al Langleter separeman, Lalmanny separeman. E sak fwa ou fer lanrezistreman, ou bezwen rod en lawyer, ou bezwen pey li, apre ou bezwen pey ankor sa lofis ki ou anrezistre avek. Me neanmwen, avek sa nouvo sistenm, nou pou kapab fer li from Sesel, oubyen zot kapab swazir nenport pei ki zot kapab, ki form par sa Madrid system, e zot anrezistre, prezan otomatikman i al dan tou sa bann lezot pei ki anrezistre anba Madrid system. Gouvernman i anvi ki bann antreprener Seselwa i fer plis lesanz komers aletranze, sirtou kot zot eksport plis zot prodwi. Akoz sa, i anmenn plizyer benefis ekonomik kot i kree lanplwa e anmenn plis larises dan pei. Pour kapab realiz sa, kot propriyete entelektyel sa biznes i ganny proteze, gouvernman pou apartir milye sa lannen konmans bann preparasyon neseser pour ki i ava kapab formelman zwenn Protokol Madrid an Zanvye 2021. Rezon ki nou pa'n antre ladan depi oparavan, e osi ki nou pe esper dezyenm part sa lannen, i akoz nou lofis entelektyel ki baze avek Registrar General, zot ti dan prosedir moderniz zot bann prose, apre zot osi zot pe moderniz zot bann software ki zot annan. E nou pa kapab enplimant en keksoz ki apre zot pa kapab enplimante, nou pe ekspekte dimoun pe vini, zot pe ekspekte sa i kapab ganny fer, i pa kapab ganny fer. So, nou bezwen espere ler zot in pare, e avek diskisyon ki nou'n gannyen ek zot, zot in dir nou dan dezyenm part sa lannen ki zot pou kapab bouz avek laksesyon, e se pour sa ki nou pe konmans laksesyon dan dezyenm part sa lannen. Konsey Minis in osi ganny apersi bann aktivite ki Komite Nasyonal Propriyete Entelektyel pe al fer pandan sa lannen. Sa komite i konpri plizyer partner dan sekter prive, dimoun ki responsab standar, resers, lapolis, ladwann, Liniversite Sesel, parmi lezot. Parmi bann aktivite ki sa komite i anvi promouvwar, se pour konsyantiz plis dimoun lo size propriyete entelektyel. Tou le lannen nou anvi ki sa zour IP Day i ganny selebre dan pli gran lanpler, ki dimoun i realize ki bann obligasyon, ki bann drwa zot annan ler i ariv kot propriyete entelektyel. Dan sa work plan osi, nou annan bann workshops ki nou pe fer, bann seminars ki nou pe fer pour nou edik dimoun plis lo zot drwa avek zot obligasyon. Nou osi, nou annan revizyon ki nou pe fer avek sa de main lalwa ki annan pour fer avek drwa doter, avek Industrial Property Act. Industrial Property Act li kouver parey trademarks, patents, industrial works. Komite Nasyonal Entelektyel pe osi al reviz lalwa konsernan propriyete entelektyel pour ed lotorite met li pare pour zwenn Protokol Madrid e fer son enplimantasyon vin pli fasil pour bann azan trademark. Swivan logmantasyon dan pri petrol partou dan lemonn, Air Seychelles in anons en logmantasyon dan pri tiket son bann vol domestik. Apartir apredmen Merkredi, tou Seselwa e etranze ki annan permi travay isi e ki boukte zot tiket Mahé Praslin davans pou pey 600 roupi olye ki 550 roupi. Bann dimoun ki pey zot tiket lo dernyen minit, dizon en zour davans, pou bezwen pey 700 roupi olye ki 650 roupi parey avan. Pour bann dimoun aze par lao 63 an, zot pou kontinyen pey 440 roupi. Tou bann rezidan ki'n fini aste zot tiket avan le 15 Zanvye, napa nanryen ki pou sanze. Ava revwar bann gran tit avan kite. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i ekout temwannyaz Brian Victor, en temwen kle dan lanmor Michael Hoffman ek Sonny Elizabeth ki ti arive Sans Souci an 1983. Apremidi, komisyon i osi ekout temwannyaz dan lanmor Marjorie Baker. Lakour i anvoy pour le 19 mwan prosen konman dat ki pou konmans ekout ka Prezidan parti One Seychelles, Alain St Ange, kont Alexander Pierre. Departman prizon i entansifye sirveyans kot prizon Montagne Posée. E se la osi kot bilten i terminen. Kontinyen swiv SBC pour bilten spor ki repran ozordi zis apre nouvel, e pli tar se progranm Tête à Tête avek Patsy. Pour la, mon a dir ou bonswar e mersi pour latansyon.